apenas perceptible el trono de tus ojos, sobresaltado el cielo entre la bruma. Es un tiempo de guerra este tiempo, el equilibrio natural se resquebraja, las ondas del trueno perforan la noche, la línea del horizonte se difumina en el olvido, es un trazo ya remoto del paisaje y tu canto se debate con el estrépito de los cañones y de los bombarderos que estremecen la arquitectura del cielo y llueve sangre en las latitudes del presente. No es un tropos de la realidad ni metáfora concebible, ningún combate de ángeles. ¿Desde dónde se mira la distancia si la guerra está tan cerca? Si apenas habitamos el día de la sombra, si ya no vienen caballos al estanque. Dejaste el ramo de azucenas colgado de la noche, tu vestido de novia raído por esquirlas, el astro níveo del silencio también se tiñe, no de ciruelos ni de presas como soñamos aquella mañana de caracoles. Es otro cárdeno el que instaura sus dominios y revienta las esferas, devasta a la palabra con la atrocidad de una guerra sin nombre. Transmutaron el origen del polvo, de donde el amor fue creado, por la destrucción, el caos por la hecatombe, la armonía por la seguridad del desequilibrio bajo el control de los poderosos, el miedo que funda la sobrevivencia por el terror que todo lo gobierna, la locura por la razón del poder, el mito donde creíamos reconocernos por la absoluta dominación. Otros signos imperan en la noche. Oh noche, retorna el esplendor primigenio a nuestros ojos para que podamos caminar por estas calles de la ciudad que tanto amamos, la ciudad que se traga nuestros pasos día a día y crece segundo tras segundo con sus desbordamientos de altura cubriendo la miseria. Donde hubo árbol, se implanta la propiedad horizontal. Y donde hubo bosque, otras edificaciones asumen nombre de árboles postrados a la extinción. Poblados de cemento y ostentación arrasan las montañas, desplazan la periferia hacia los extremos de la periferia, es decir, hacia el centro marginal del olvido, en donde mora la terrible belleza, y hasta allí se extiende la guerra para mantener bajo la seguridad a los nuevos principados de la riqueza, para contener tras la raya amarilla a los despojados. Y tú, poesía, entre ellos, tan humana, blandiendo el estandarte de la dignidad en cuyo centro tremola el árbol de los sueños. Se elevan sus raíces con tu canto de estremecido pálpito. Proclamas la palabra que renueva la condición humana ante la barbarie. Te atreves a cantar en estas márgenes oscuras, asumiendo el riesgo de la confrontación, sin doblegarte a ningún centro de poderes, nombrando con el dedo en las heridas que deja la guerra a los habitantes de la periferia. Te atreves a cantar su terrible belleza, haciéndote testigo de su tiempo. Oh, poesía, percibo el trono de tus ojos.